fononga kia kau. ʻafioʻi ʻeku nofo hifo. ʻE ʻikai puli ʻeku ngaahi mālō. Taki au ke u fai ho finangalo. Taki au ke u fai ho finangalo. Haleluia. ʻĒmeni. Folofola himi. Folofola himi, ʻe kamata atu ʻetau feilaulau fakafetaʻi. ʻĒmeni. Pea mo hotau ʻofaʻanga ni, Manuʻala ʻi Vailahi Vaka, mo ia naʻe hoʻata fakalangi, mo ia naʻe hoʻata maama, pea mo ia naʻe hoʻata ko hotau fakakoloa mei heʻene moʻui. Ko e taha ʻo ʻene ngaahi hiva manako mei he himi 468 ʻo e himi ʻe tau hiva. Ko Sīsū kuo pau moʻona ke tuʻi fakaleveleva. ʻE punou pē ki ai kotoa ʻe he faʻahinga mo e lea. ʻE fai ʻa e hū ki hono huafa. Hangē ʻi hono fakamālōʻia. Ngangatu hangē ha kakala ʻo fakatupu fiefia. Manako hono hiva ʻaki ʻe he kakai kotoa pē. Ko e tamaiki te nau fai, fai ʻe he fānau valevale. ʻE tupu pē ʻa e monūʻia ha potu te ne aʻu ki ai. Naʻe pehē tofu pē ʻa e moʻui ʻa Manuʻala ʻi Vailahi Vaka. Hangē ha ngoue ʻuheina ʻo lahi hono tāpuaki. Veesi fakaʻosi. Ko e ngaahi meʻa naʻe mole muʻa he hinga hotau ʻuluaki, ʻe toe ʻomi ʻe he ʻOtua. ʻo tufa he fānau tangata. Mo pē hifo ke tau lotu. Ke tau lotu, ʻApā, ʻemau Tamai, Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau ʻunuʻunu mai ki he ʻao ʻo e ʻAfiona he pongipongi ni, ke hua ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō ki he ʻAfiona, ʻa koe ko homau ʻOtua. Talu mei muʻa ʻi muʻa, ʻe fai ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo taimi, ko e ʻOtua ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku fakamoʻoni hoʻo folofola, ko e ʻĀlifa ʻa e ʻAfiona. Ko homau tauhia ʻa e ʻAfiona mo fakafeʻunga. Te ke fakamāʻopoʻopo ʻemau moʻui ʻi he ʻaho ʻe tuku ʻo hangē ko e ʻaho ko eni. ʻOku mau hū mai mo e māluʻia moʻoni, he ko e ʻaho, ʻa e ʻaho ko eni, ko e ʻaho ia ʻoʻou. Ko e ʻaho ʻo e fakafetaʻi, ko e ʻaho ʻo e fakamālō. Meʻe homau laumālie, homau kaungā fononga kuo ne ikuna ʻene fakapuepue. Mau faitangi ko e māvae, ka ʻoku mau fiefia he mau ʻilo ko eni ʻemau tōkāue. Ko e fononga mau fai taimi, ʻi hoʻo kaveinga fakakakato ka mau foki ki ʻapi. ʻEiki, mau fakamālō ai mo e fakafetaʻi ʻAfiona, ko e pōtatala ʻa e ʻAfiona ka ko ʻemau Tamai, pea mo kimautolu ko hoʻo fānau. ʻOiau ʻa e monūʻia ʻa kinautolu kuo nau fili ke tamai ki he ʻAfiona. Fakamoʻoni ki he lau fai ʻe he Saame, ʻoku ke fai ai homau tokonaki, homau tataki, homau fakafiemālie. Kae ʻoua ʻe ʻOtua Māfimafi, kuo ke fakatūʻuta kimautolu ki he matāfanga ʻo ʻitāniti. Manuʻala vaka, fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. ʻI he pongipongi ni ʻe ʻOtua Māfimafi, lahi e meʻa ia ke mau lave ki ai he lotu he pongipongi ni. Mau ʻi heni ke fakahā ki he ʻAfiona ʻemau fiefia ʻoku mau houngaʻia pē. Neongo hono fai loʻimata, ʻoku mau ʻilo ko e meʻa ʻoku fai he ʻAfiona ko ia ʻe lelei taha. ʻAho ni, ʻe hanga fakamāʻopoʻopo kimautolu, siʻi kāinga, ʻa e kāingalotu, ʻa e fāmili pea mei he ngaahi tapa kehekehe ʻo e fonua pea ʻi he ope. ʻE foki mai ʻemau tokanga kia koe. ʻE ʻOtua, aoniu mo fakaleveleva, ʻoku mau tukulolo ʻi ho ʻao he pongipongi ko eni. Tangi e loto ʻe siʻi feohi, ʻe tangi homau loto he māvae. ʻOtua, he taimi tatau, ʻoku tangi pē homau loto he fakafetaʻi. He taumaiā ke mau mātā ʻa e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho ʻo e hanga ki ho fofonga. Manuʻala ʻikai ai ha toe sio mai ki mui. He lika ʻo langi taumamaʻo. Ko e meʻa ia naʻa mau faʻa mamata maʻu pē ki ai. ʻE vela pea tuʻu ai manako ʻo loto. ʻEiki, fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻE pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni, ʻikai ʻoku ne ʻomi fakalongolongo ai pē ʻa e fai hono hinoʻi, ke fai hono namoaʻi ʻaki ʻemau ngaahi moʻui. ʻA e ʻaho ē, ʻaho ē naʻe fai ai ʻemau lotu. ʻAho ē ʻoku fai ki ai ʻemau fakapōtalanoa. Ko e ʻaho ē ʻoku fai ai ʻemau hiva. Ke fai ange, ʻoku ke taʻalo mai ʻa e ʻAfiona. Ko e fiefia he ʻio, ko e fiefia he foki atu. ʻEiki, mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Mau tuʻu he ʻao ʻo e ʻAfiona, he ʻoku puli ʻa e tamasiʻi ki langi. ʻE tuku ke mau fakamatapapa he lalo vaʻe ʻo e kolosi. ʻA mau lea fakataha ko ʻemau hā he pongipongi ni, makatuʻunga hoʻo kelesi. Fakapulupulu he Lami naʻe feilaulauʻi ʻi Kalevale ʻo lilingi hono taʻataʻa, ʻa mou lava atu he hā. ʻA ko e taʻataʻa ʻo e Lami naʻe tafea he ʻakau. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi ai kiate koe pongipongi ni. Pongipongi ni ko e fāmili ʻe mau fakatahataha mai. Mau fakatahataha mai. Ka kuo meʻe homau laumālie. Ko ʻapi ē, ko ʻapi ē, ko ʻapi ē, ʻapi ē. Ko ʻemau nofo ni, ko e nofo ʻānaua pē. Ko ʻemau nofo ni, ko ʻemau fai fononga ke mau foki atu ki he ʻAfiona, mei ko ʻemau talanoa ni. ʻOku mau tuʻu he pongipongi ni, ʻOtua Māfimafi, tuku kotoa ki lalo. Tuku ki lalo ʻemau ngaahi ngāue tōtapu ʻemau tā. Tuku mo e pā. Tuku kātoa ʻe ʻOtua Māfimafi. Ka mau tālolo kotoa pē ʻEiki. Pukepuke atu kimautolu. Poupou ʻemau taʻetui. Pukepuke ke mau tuʻu maʻu. Ke hoko e ʻAfiona ko e vai ʻoku tafetafe mālie. Ke tafe mai ʻe ʻOtua Māfimafi siʻi fakafiemālie. ʻEmau fononga ʻoku fai ʻEiki, mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Tuʻu feʻao ke tau kaungā fononga ko ē ʻi he māmani ko eni ke ta kau ō pē mo e ʻAfiona. Ka tuku e ʻAfiona, fōngia e maha ʻa ʻemau fononga. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi. Mau kole ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e feohiʻanga ʻo e pongipongi ko eni. Ko ʻemau fakaʻamu ia ke kei holo ʻa e fakamalumalu ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ke fakapulupulu ʻe ʻOtua Māfimafi e fakatahaʻanga ʻo e pongipongi ko eni. Neongo ko e fakatahaʻanga ni ʻoku loloto he mamahi ʻo e māvae, kae kei koloaʻia. Koloaʻia he fakakoloa fai ʻo e Laumālie. ʻEiki, tāpuekina e taha kotoa pē. Tāpuekina mei he fahu ʻi he ʻulumotuʻa. Siʻi tangataʻeiki faifekau siasi. Toenga e kiʻi fānau. Kimautolu ʻo fai ʻo aʻu ki he ope. ʻEiki, fakamolemole ʻoua ʻe ngalo ha tamasiʻi. Ke hanga ʻo fakakoloa homau laumālie he pongipongi ni ʻi he ngaahi saame, ʻi hoʻo folofola, ʻe ʻOtua Māfimafi, ke mau ʻinasi kotoa he mataʻikoloa naʻe pikitai ai ʻa e faʻē ko eni. ʻIkai ko ʻemau fanongo talanoa, ʻa mau sio mata he moʻui fakaʻotua ʻa e kaunanga ko eni ʻoku mau koloaʻia ai he pongipongi ko eni. ʻEiki, ko eni ʻa ʻemau lotu, ʻoku mau ui ki he ʻAfiona he kamataʻanga ʻo e feohi ko eni. Fakamolemole hāʻele ʻa e feohi ni. Hono polokalama mei he kamata ki he ʻosi. Laumālie Māʻoniʻoni, toʻotoʻo pea ke hanga ʻo huluhulu pea ke fakamaama mo fakaivia. Ke hoko ia ko e fakakoloa ki heʻemau feohi he pongipongi ni. Fakamolemole ka ke tāpuekina kimautolu, pea mo e lotu ʻoku mau hake hake. Kole pea mo ʻemau hū, mau fakamālō, mo ʻemau fakafetaʻi, mo e fakavīkiviki. Mau fai kotoa pē he huafa ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ko homau ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki e ngaahi lēsoni te u lau maʻatautolu hotau fakakoloa ʻi he ʻaho ni, ʻoku hā ia he tohi ʻa Paula ko e ʻaposetolo ki he kakai ʻEfesō. 6 e vahe, ko e ʻuluaki e konga ki he 3 e veesi, ʻa ia ʻoku pehē hono lau: ʻA e fānau, mou talangofua ki hoʻomou mātuʻa ʻi he ʻEiki, he ʻoku totonu eni. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ko e ʻuluaki fekau ia ʻoku ʻi ai ʻa e talaʻofa, koeʻuhi ke lelei kiate koe, pea koeʻuhi ke ke moʻui fuoloa ai ʻi he fonua. Ko e lēsoni hono ua ʻoku hā ia he tohi Palōvepi, pe ko e tohi Lea Fakatātā. Ko e 31 ʻo e vahe pea ko e 30 e veesi ʻoku pehē hono fakalea: Ko e meʻa kākā ʻa e matamatalelei, pea ko e vaʻinga ʻa e hoihoifua. Ka ko e fefine ʻoku manavahē kia Sihova, ʻe fakaongoongoleleiʻi ia. Ua ʻetau lēsoni ʻi he ngoueʻanga ʻo e ʻaho ni, toʻo ia mei he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Luke, 6 ʻo e vahe, ʻi he lau atu pea mei hono 43 ki hono 45. Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono tohi ʻe Luke, 6 e vahe, 43 ki hono 45. ʻA ia ʻoku pehē fakalea e folofola: He ʻoku ʻikai ha meʻa pehē ke fua tamaki ʻe ha kau ʻaonga, pe ke fua ʻaonga ʻe ha ʻakau tamaki. Ka ʻoku mahino ʻa e ʻakau takitaha mei hono fua ʻoʻona. He ʻoku ʻikai tufi fiki ʻi he vao talatala, pe toli kālepi ʻi he talatala moa. Ko e tangata lelei ʻoku fisi ki tuʻa e lelei mei he koloa lelei kuo faʻo ki hono loto. Ko e tangata kovi ʻoku fisi ki tuʻa ʻa e kovi mei he koloa kovi kuo faʻo ʻi hono loto. He ko e talanoa ʻa e ngutu ʻoku mei he meʻa ia ʻo e loto ʻoku hulu atu. Tāpuaki mai ʻe he ʻOtua e folofola, lau mai ngoueʻanga e pongipongi ni. Fakamālō lahi he ifi fakalāngilangi ʻOtua ʻo e ʻaho mahuʻinga ni. Faingamālie ko eni, ko e taimi ʻo e piokalafi ʻo Manuʻala ki Vailahi Vaka, hoko atu ai pē pea mo ʻene moʻui fakalaumālie. Mālō. ʻOku lelei ʻa Sihova, ʻoku tolonga, ʻoku taʻengata ʻa ʻene ʻaloʻofa. Tapu mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo Nōpele Veʻehala, Aunty Pasemata, mo Vakauta Kola V. Tapu mo Nōpele Tuʻivakanō, pea mo Losaine Fulifuatonga James. Tapu mo Sālote Tuʻihaʻangana Tuʻimana mo houʻeiki. Tapu mo Laulāehau mo Sakeasi mo Haʻa Taki Fonua. Tapu ki he fahu. Tapu ki he faifekau sea ʻo e Siasi he Pisipa, Reverend Taniela Vaka, ka ko e hoa ʻofaʻanga ʻo e pekia. Pea ke aʻu atu ʻa e fakatapu ni ki haʻa faifekau. Tapu mo e siasi. Tapu ki he ʻulumotuʻa mo e fāmili hono kotoa. Kaungā ngāue, kaungā maheni, pea ki ha sola mo ha vūlangi ʻoku tau kau fakataha he ouau malanga fakamāvae ʻo e pongipongi ni. Kae talangata ʻia kita ʻo fai ki tuʻa atu, kau fakahoko ha kiʻi piokalafi nounou ʻo e pekia. Ko Manuʻala ʻi Vailahi Vaka, naʻe fāʻele ia ʻi he ʻaho ʻuluaki, ʻaho 2 ʻo Sānuali 1950, ki he ongo mātuʻa ko Viliami Fisiʻikaile ʻo Lofanga mo ʻOʻua Haʻapai, mo Sālote Fonua ʻo Haʻatoʻu Fanganonu Pangai Haʻapai. Naʻa nau nofo pē ʻi Haʻavaka Kolomotuʻa. Naʻe hū ʻa Manuʻala ki he ʻapiako puleʻanga ʻo Nukuʻalofa, pea toki fakaʻosi he Kolisi Kuini Sālote. Ko e tangataʻeiki ʻa Viliami Fisiʻikaile ko Sione ʻUlufonua ʻo Lofanga Haʻapai. Naʻa ne hoko ko e sētuata fakakonifelenisi maʻa e Siasi Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he ngaahi taʻu lahi ʻo aʻu ai pē ki heʻene pekia. Ko e fineʻeiki ko Kaloni Misa ʻOʻua Haʻapai. Hangē ko ia kuo mou lau ʻilo ki ai, ko Viliami Fisiʻikaile, ko e māhanga ia ʻo Sione Fisiʻikaile. Ko e lahi kinaua ʻi he fānau ʻe toko tolu. Naʻe hoko ʻia naua ʻa Pilini, ʻa ia naʻe maʻu hoa kia Fauʻese Vunipola ʻOʻua pē. Pea ʻoku ne siʻi kei laumālie lelei ʻa Pilini. Ko hono taʻu 94 eni, pea ʻoku ne nofo pē ʻi Kolofoʻou Nukuʻalofa. Ko e taumuʻa ʻo e meʻa fakaʻeiki, Luahine Laungāue, ko e ʻofefine ia ʻo Pilimi. Ko e hoko ʻia Pilimi ko Sulieti, ko e siʻi taha ia naʻe maʻu hoa kia Tīmote ʻOfa ʻo Tungua, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻInoke mo ʻEtimani ʻOfa. Ko e fineʻeiki ʻa Manuʻala ko Sālote Fonua mei Pangai Fanganonu. Ko ʻene fineʻeiki ko ʻElenoa Fotu Vakaola ʻo Haʻatoʻu, pea ko ʻene tangataʻeiki ko ʻAminiasi Hikuleʻo Fonua, ko e lahi taha ia ʻia Mataele Fonua, nofo Pelehake, mo Faifekau Paula Fonua, ʻa ia ʻoku ʻi ai e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Semisi Fonua. Naʻe ʻi ai mo e taʻokete ʻo Sālote ko Seini Fonua, ʻa ia naʻa ne maʻu hoa kia Viliami Liku Tamale ʻo Niutōua. Pea ko hono mokuopuna eni ʻa Nōpele Tuʻivakanō ʻo e ʻaho ni. Naʻe ʻi ai foki mo e tuongaʻane ʻo Sālote ko Lolohea Mafileʻo, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Lātū Lolohea Mafileʻo ʻo Kolofoʻou Nukuʻalofa. Ko e lahi taha ʻi he fānau ʻa Sālote ko Kaimani Vūlangi Fīnau, naʻe maʻu hoa ia kia ʻEseto Tuʻifua Koloamatangi ʻo Fasi Nukuʻalofa. Pea ko hona ʻofefine naʻe tokotaha pē ko ʻOfa Tuʻikolovatu. Pea hoko ai ʻa ʻEloi Pōmana, ʻa ia naʻe maʻu hoa kia Nōpele Veʻehala kuo pekia. Pea ko ia ʻoku ʻi ai ʻa Nōpele Veʻehala ʻo e ʻaho ni, Pasemata Taunisila, pea mo Vakauta Pola vii. Naʻe hoko ʻia ʻEva ʻi Pōmana ʻa ʻAna Lata ʻi Finahika, ʻa ia naʻe ʻiloa ko ʻAna Lolofifita. Naʻe maʻu hoa ia kia Lisiate Lolofifita ʻo Kolomotuʻa. Pea ko e kiʻi motuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu e fatongia ni, Lisiate ʻIkani Fifita, ko e lahi taha au ʻi he fānau ʻa ʻAna Lolofifita. Hoko ʻia ʻAna ko ʻAnita. Naʻe maʻu hoa ia kia Desmond Tupouniua ʻo e Sia ko Veiongo Kolomotuʻa. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa ʻAlipate Tupouniua ʻo Honolulu, Hauaiʻi, ko e faifekau ʻo e Siasi Konisitūtone ʻo Tonga. Hoko ai ko Sione Fonua, naʻe maʻu hoa ia kia Toakase Kata ʻo Maʻufanga, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa Tēvita Kaliopasi Fonua, ko e faifekau hoko ʻo e Siasi Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Maʻufanga. Hoko ki ai ko Sāmiu Fisiʻikaile, ko e faifekau pule ʻo e Siasi Konisitūtone ʻo Honolulu, Hauaiʻi, ʻoku maʻu hoa ia kia Mele Sinoveti Folau ʻo Maʻufanga, Nukuʻalofa. Hoko ʻia Sāmiu ko Hētati Matuʻafohe Fisiʻikaile kuo ne pekia, ka naʻe maʻu hoa ia kia Toa Filimoeʻunga Hausia ʻo Fasi, Nukuʻalofa, pea kuo siʻi pekia mo ia. Ko ʻena fānau ʻe toko fā, Vili, ka kuo ʻosi pekia, Koli, Tāpuaki, mo Salina, pea ʻoku nau lolotonga nofo kotoa ʻi Kenipela, ʻAositelēlia. Ko e pekia, Manuʻala ʻi Vaelahi Vaka, ko e siʻisiʻi taha ia ʻi he fānau ʻa Sālote. Ko Manuʻala naʻe tupu hake pē ko ha tokotaha talangofua mo angavaivai, pea manatu ki he lotu. Naʻe ʻikai ha taimi te mau fanongo ai haʻane leʻo lahi, haʻane ʻita ki ha taha. Ko e tokotaha loto māʻulalo mo moʻui ʻapasia. Ko e fungani ʻaki ʻa ʻene moʻui ko ʻene tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo ne fakaavia ʻa Manuʻala ʻi hono ngaahi fatongia kotoa pē. Naʻa ne ʻuluaki maʻu hoa kia Peau Funganitao ʻo Fuaʻamotu, ka kuo ne pekia. Ka ʻi he taʻu 1987, naʻe toe maʻu hoa ai ʻa Manuʻala kia Faifekau Taniela Vaka ʻo Fuaʻamotu pē. Pea naʻe ʻi ai mo e fānau ʻe toko fā, ko e fakalahi ia ʻo e fānau ʻe toko tolu ʻa Manuʻala ʻi Vaelahi Vaka. Naʻe tauhi fakataha pē ʻe Manuʻala mo Faifekau Taniela Vaka ʻena fānau ko e toko fitu. Fakakātoa ʻo aʻu pē ki heʻene pekia. Ko e taha eni ha ngaahi fakamoʻoni fisifisimuʻa ʻi he moʻui ʻa Manuʻala, ko ʻene lava ke kuku kotoa mai e fānau ki hono fatafata māfana, ʻo nau nofo feʻofoʻofani. Fale fiefia eni, pea ʻoku moʻoni ʻa e hiva ʻa e fānau, ko Sīsū ʻi he fāmili, ko e ʻapi fiefia. Ko e kotoa e fānau ʻa Manuʻala ʻi Vailahi mo Faifekau Taniela Vaka, ko e toko fitu. Ko e lahi taha ko Kauvele, pea Charlotte, Sinamoni, Naisa, pea mo Laniuma, pea Lute, pea siʻi taha ko Lupe. Pea ko e fāmili ni, ko e fāmili fakaʻofoʻofa mo feʻofoʻofani. Ko e kātoa e fanga mokopuna ʻo Manuʻala ʻi Vailahi mo Faifekau Taniela Vaka, ko e toko 29 fakakātoa. ʻI he kamataʻanga ʻene moʻui, naʻe nofo pē ʻa Manuʻala ʻi Vailahi mo ʻene ongo mātuʻa, ka naʻe lahi taha hono taimi ko ʻene tupu hake, mei hono taʻu 5 nai, naʻe nofo pē mo hono taʻokete, ʻEva ʻi Pōmana Veʻehala, pea naʻe hoko ʻa Manuʻala ko hono tokoni ofi ʻi he meʻa kotoa pē. ʻI he tauhi ʻo e fānau, tautefito kia Vakautakola mo Toluhama, ʻa ia ʻoku veʻehala ʻi he ʻaho ni. ʻI he ui ʻe he Puleʻanga Tonga ʻa Nōpele Veʻehala mo ʻEva ʻi Pōmana ke ne fakahoko fatongia ko e Kōvana ʻo Haʻapai ʻi he 1981, naʻa nau folau pē mo Manuʻala ke tokoni ki he fatongia kuo ui kinaua ki ai. Hangē ko ia kuo mou lau ʻilo ki ai, Naʻe kau ʻa e ʻapi ʻo e ʻEiki Nōpele, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko Hanganangana, ʻi he ngaahi ʻapi naʻe ʻahia ʻe he kakai kehekehe mei muli, pea mo Tonga pē foki. Tuku kehe ʻa e ʻi ai maʻu pē hona kāinga Fāhefā. Ko e taimi foki eni naʻe hokohoko ai e ngaahi kātoanga lalahi ʻo hotau fonua, hangē ko e senituli ʻo e tauʻatāina he 1962, mo e senituli ʻo e Konisitūtone he 1975. Ko e kuonga eni naʻe lahi e ngaahi fatongia ʻo Nōpele Veʻehala ʻi he puleʻanga Tonga, pehē ki he fonua mo e siasi foki. Naʻe hoko ʻa Hanganangana ko e nofoʻanga pau ia he meʻa mai ʻa e houʻeiki Fisi mo Haʻamoa ʻi he ngaahi kātoanga ʻoku ou lave atu ki ai. Naʻe monūʻia e kiʻi pokoʻi mata ʻo e motuʻa ni ʻene sio mātā tonu he fai fatongia mo e talitali kakai ʻa e ʻapi ni. Naʻe ʻikai tuku ha fatongia taʻefai. Naʻe tokolahi maʻu pē ʻa e kau maʻu pē ʻa e mata Ko eni ʻa e ʻātakai naʻe tupu hake ai ʻa Manuʻana ʻi Vailahi Vaka. Pea ko e taimi naʻe hoko ai ʻene fononga ke maʻu fāmili, pea hiki fonua mai ki Nuʻusila, kuo ʻosi faʻo fale, pea mateuteu pē ʻa Manuʻana ʻi Vailahi ki ha faʻahinga tūkunga pē ʻo e moʻui ʻe fetaulaki mo ia. Ne ʻosi ʻia Manuʻana pē ʻa e moʻui feilaulau, moʻui fai fatongia ki he lelei taha, moʻui faʻa kātaki, moʻui vahevahe, talitali lelei e kakai, pea naʻe ʻikai ke kei ʻingo he meʻatokoni hūfanga he fakatapu. Mata kāinga, pea mahino ʻaupito ʻa ʻene ʻofa mo e fai mateaki he fua ha fatongia pē. Naʻe faʻahinga fatongia pē naʻe fakafatongiaʻi ʻaki ʻi he fāmili, siasi mo e fonua foki. ʻOku ou tui ʻoku monūʻia pē ʻi heni hono hoa ʻofaʻanga. ʻOku ou tui ʻoku fakamoʻoni pē ʻi heni ʻa hono hoa ʻofaʻanga Reverend Taniela Vaka, mo e fānau pehē ki he siasi mo hotau fāmili hono kotoa. ʻI he taimi naʻe hoko ai ʻa Manuʻana ʻi Vailahi Vaka ko e hoa ʻo e tauhi siki ki he kāinga lotu Hepisipa, naʻe toki hangē ha fanāfotu ʻa e eʻa mo e fisikitu ʻa e ngaahi ʻulungaanga naʻe teuʻaki ia, naʻe teuʻaki ia. Hangē ko e lau ʻa e folofola: Ko e uaifi fita, ko hai te ne maʻu? Ko hono mahuʻinga ʻoku hulu he makakula koloa. Kae fai atu pē ʻa e fononga, kuo fakaofi mai ʻa e ʻapi ko Hēvani. Pea ʻi he taimi 5:30 efiafi, ʻo e ʻaho 19 ʻo Maʻasi, 2022, naʻe tali lelei ai ʻe Manuʻana ʻi Vailahi Vaka ʻa hono ui māʻoniʻoni ʻi falemahaki Middlemore ʻi ʻOtāhuhu, ʻa ia ko e kakato ia hono taʻu 72. Ke hui mahafu pea tuku ai e tau. Kuo tā hono houa ke foki ki ʻapi ʻo fakafeʻao ki he Hau ʻo e ngaahi hau. Ko e mole lahi eni ki hotau fāmili pehē ʻi siʻi Taniela mo e fānau, kae fēfē kuo mapaki e fā, ka ʻoku kei tau fangangatu ʻene tōʻonga mo hono ʻulungaanga, ʻo fakamaʻunga talanoa ki ai ʻa e ngaahi toʻu tangata. Moʻoni pē folofola, ko e kakai kuo pekia ʻi he ʻEiki, ʻoku nau mohe pē, ʻoku ʻikai ke nau mate. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ke taʻengata hotau laumālie, koeʻuhi ko ʻene ʻomi hotau tokotaha ni, ke tau feohi pea hoko ko e tā sīpinga lelei ki heʻetau nofo ʻi taimi. ʻOku ʻikai ha siva ʻe taha ʻeku ʻamanaki ki he māvae kuo hoko ni. He ʻoku toka ʻetau ʻamanaki pea ʻoku moʻui hotau koeʻuhi, ke ne toe fakafeʻiloaki kitautolu mo Manuʻana ʻi Vailahi Vaka, ʻi he ʻapi kuo ne hāʻele ʻo teu maʻa hono kakai. Folau ā Manuʻana ʻi Vailahi Vaka, kuo lava siʻeku fai fatongia, Ka he ʻikai ngata siʻemau ʻofa. Fakaʻosi pē, ʻoku ou fie toʻo e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e fakamālō kiate koe, Reverend Taniela Vaka. Mālō ʻaupito ʻa hoʻo ʻofa taʻe ʻi ai hano tatau ʻi heʻemau faʻē fakangalongataʻa ko eni, Manuʻala ʻi Vailahi, ʻoku hounga pea ongo ki homau mafu. Leveleva e fakahoaʻani kau tatau. Mālō. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua. Tuku ke fakakakato e kiʻi piokalafi fakalaumālie. ʻI ke fakakakato ʻeku manatu melie ki he ngāue fakalaumālie ko eni, ka ʻoatu ko e fakamālō mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko ia naʻa ku lave ki ai, taʻu eni 34, ʻeku kole ki he ʻOtua ko e maʻu ha fefine fakaʻofoʻofa. 1988 ki he 2022. Pea ne foaki, pea ʻaho ni kuo ne toe toʻo. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō. Naʻe hulu ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Manuʻala. Ko e meʻa naʻa te fakaʻamu ki ai, ko hono fakaʻofoʻofa. Naʻe hā tuʻa pea hā ʻi loto. Fakamālō atu, ʻOtua. Fakamālō atu ki he Nōpele Mehala, kae ʻumaʻā Vakautapola, kae ʻumaʻā Pasimata. Koeʻuhi ko e ngaohi tama lelei ʻoku lave ai. Fahu, Sālote kae ʻumaʻā e kau ʻoua. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he ʻOtua, ʻikai fai fakakonga, ʻe fai ʻaki ʻene lelei taha. Ko e kiʻi fakamālō ia ʻoku ou fakafofonga atu. Taʻu 1988, ʻi he 2022, ʻi he māhina tatau pē, hiki atu ʻa ʻAla ko e māhina tatau pē, naʻe fakakakato ai ʻa ʻema mali. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, naʻe faingataʻa ke u ʻilo ʻa e moʻui ʻa ʻAla ko e fefine naʻe fakalongolongo. ʻI heʻene moʻui fakalongolongo, naʻe ʻikai ke hā mai ʻi hono mata ke ne tala mai ha faʻahinga fakaʻilonga mei hono loto pe ʻoku ʻita, pe ʻoku fiefia. Te foki fakakaukau koeʻuhi ke manatu melie, neongo naʻa ne fai ʻa e ngaahi ʻū meʻa kotoa pē fakalaumālie, ka naʻe ʻi ai e kiʻi polokalama naʻe ui ko e ʻIa Kalaisi. Pea naʻa ku talanoa pē mo ia, haʻu pē ke ta fai e foʻi polokalama. Taimi ko ē naʻe lele ai e kiʻi polokalama, naʻe hangē ia hano toe fakamaʻu kimaua ke maʻu ange ʻi heʻema tui ki homa ʻEiki. Pea fai atu pē ʻo tukuange leva ʻa e taimi lahi ke ne kamata fai ʻa e lotu, pea u talaange pea ke vahevahe ai pē e Tohi Tapu. Pea ko e kiʻi polokalama eni naʻa ku fakatokangaʻi, ʻoku ʻasi mai mei ai e foʻi moʻui makehe ia. ʻOsi ma polokalama ʻe ʻatā, ʻe haʻu ala talamai ʻe ia, naʻe tā mai ʻo mei tangā ʻofa, sekelitali ko ē ʻa Hauaiʻi. Talamai, Manuʻala, fakaʻofoʻofa hoʻo fetongi faifekau pule. ʻA ia ko koe ʻoku faifekau pule. Taimi ia naʻa ku fakapapauʻi ai ʻa ʻeku sio mo ʻeku fakamahamahalo. ʻOku ʻi ai e ivi makehe ia ʻi he lotu. Ko e Tohi Tapu naʻe maheni pē mo ia. Ka naʻa ku ʻohovale he ngaahi meʻa naʻa ne talanoa ai. Pea naʻa ku fakapapauʻi leva ko e ivi ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke u ʻamanaki au ko hono teuteuʻi ia ke ne fononga ki he ʻapi. Ko hono taʻu 72. Ka u nofo, toki fakafoki ʻeku fakakaukau pea u mālieʻia he meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. ʻI he taʻu 72, pe ko hotau taʻu kimui, ʻoku mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ko e taimi ia ʻo ʻetau teuteu mālohi fakapapauʻi hotau hala. Hangē ko ia naʻa ku lave ki ai, pea u kole leva ki he ʻOtua ke ne fakahā mai. Fakahā mai ko e hā e meʻa ʻe hoko. Hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai, ʻe fakahinohino leva ko e papitaiso ʻi mate. Ko e toetuʻu ia. Ko e mohe ia. Ka ko ʻeku talanoa manatu melie, ko e taimi naʻa ku fakapapauʻi ai e makehe mo e kehe ʻene moʻui fakalaumālie. Naʻe ʻikai ke u fakapapauʻi koeʻuhi ko ʻene faʻa malanga, pe ko ʻene faʻa hopohopo he worship, pe ko e hā ha toe faʻa, ka naʻa ku fakapapauʻi kuo alasi he fuʻu ivi ʻo e ʻOtua. Alasi he fuʻu ivi ʻo e ʻOtua. Ko ʻeku fakamāʻopoʻopo ia he kiʻi piokalafi fakalaumālie ʻo Manuʻala. Naʻa ne fai e fatongia, pea fakamoʻoniʻi hoku laumālie, kuo ala mai e fuʻu ivi ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke fakakakato ʻa ʻene moʻui pea mo ʻene fononga. Hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai he ngaahi fakamoʻoni, ko ʻeku sio ki he ngāue naʻe ʻomai ke fai, ko e ngāue ko e fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻi. Tō ʻa loto he talanoa he tohi Fakahā 19, ko e 9 ʻo e veesi. ʻOku ne hanga ʻo fakaloloto kiate au ʻa e mahuʻinga ʻo ʻAlā, ʻa ia ʻoku talanoa pē, monūʻia ka ko kinautolu kuo foki kiate au. Monūʻia ka ko kinautolu nau foki ki he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke u fuʻu loto hohaʻa ai ke ngangana haku loʻimata. Ka u feinga, te ta ko e nofo ni, te tau foki kotoa pē ki ʻapi. Hangē ko e ngaahi manatu melie naʻe fai ʻe he kau faifekau, ʻo nau fakamanatu kitautolu ko e foki ki ʻapi, pau ke ke ʻalu he hala fāsiʻi. ʻIkai toe hao ai hotau meʻa ko ē ʻoku tau toʻotoʻo. Pea ko ʻetau aʻu ko ē ki hotau fale kelekele, te tau fute fitu kotoa pē. ʻIkai toe lahi ho fale ʻo, pe ʻoku ke sino, pe ʻoku ke fute pē fitu. Fakafetaʻi ʻOtua. Ko e fakamatala mahino kuo fai. Pea ʻoku ʻikai ko ha fakamatala naʻe fai ʻe ʻAla. He naʻe ʻikai koeʻuhi naʻe fakatefito he ngāue, kae fakatefito he fuʻu ivi ʻo e ʻOtua naʻe ala mai. Fakatefito he fuʻu ivi ʻo e ʻOtua naʻe ala mai. Fakamālō lahi. ʻO ua. Naʻe ʻikai sio lalo ʻa ʻAla ki he kolo. Naʻa ne pōlepole ʻaki. Naʻa ne pōlepole ʻaki. Tokangaʻi ʻetau fononga he kuonga fakaʻosi. Ka ʻoku ʻi ai ha mata sioʻata pehē ʻoku ke tui. Vete, vete. He tā ʻoku tau feohi pē mo e ʻOtua he taimi kotoa pē. Hangē ko e talanoa naʻa ku fai. Ko ʻeku fakaʻofoʻofaʻia ʻia ʻAla naʻe ʻikai hanga mai, ka naʻe hanga atu. Kapau fakaʻofoʻofa e situʻa, ko e kakai pē. Hangē ko e fehuʻi naʻe fai. Ko e hā e fuʻu kakai ko ena? Ko e tali ko ena mai ʻe ʻAla. Ko e kakai naʻa nau fepaki mo e mamahi lahi. Pea naʻe fō honau kofu ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Tuʻa ʻofa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau fanongo ki he talanoa mālie piokalafi ʻo e māʻoniʻoni ko eni. Kole atu, kau hiva ʻa ʻOua, ko homou taimi eni, tuku mai haʻatau hiva. Mālō. faingamālie kuo tau fanongo ai. Ko e lotu pē te tau unga ki ai. Faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai e kiʻi kau hiva. Ko e kiʻi kau hiva ko eni, ko e kiʻi kau ʻāngelo. Naʻe fokotuʻu ia ʻe he taki tau naʻa ne muʻaki ʻa e ui mei he ʻOtua, Faifekau Kipilote Vaka. Naʻe ui ʻa e kiʻi kau hiva ko eni ko e fanga kiʻi mokopuna. Pea ʻikai ngata ai, kamata hiva ʻa e fanga kiʻi mokopuna ko eni, kātoa mai ki muʻa ni. Ko siʻenau ngāue naʻe fai, ko ʻenau hiva ʻi he faifekau ʻo aʻu ki he hiki ʻa e faifekau. Nau hiki mai mei ai ki heʻeku faʻē. Naʻa na hiki fakataha ʻaho taha pea mo Kipilote Vaka. ʻIkai ngata ai, taha eni e kiʻi kau hiva naʻe mālieʻia ai ʻa Manuʻala ʻi Vailahi Vaka. Ono mai. Siʻi kiʻi kau hiva ko eni, teʻeki ke nau mohe, naʻe kei fai pē honau fatongia, ko e fakafeʻao ki he foʻi tolu ko eni kuo ui ʻe he ʻEiki. Mālō ʻaupito. I love your voice. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Mālō. Fakamālō lahi atu ki he kau hiva, ʻa e kau ʻāngelo. Toki fakafeʻao ai pē ʻa Manuʻala mo e kau ʻāngelo loto langi, ka naʻe kamata he fanga mokopuna, ka ko e kiʻi kau hiva ʻa e kau ʻāngelo. Fakafetaʻi. Mālō. Ko e ua e folofola himi ʻo e kātoanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni, mo e ʻaho fakakoloa ko eni, ko hono 384 e himi, mou meʻa pē ʻi lalo. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, pe nofo masiva, pe tukuhāusia, manatu, manatu he maama kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi, hotau ʻapi maʻu. Ka pahi ʻa e loto ʻo fakaʻau ke fiu ʻi he hake mo hifo, he hiki mo liliu. Manatu, manatu he maama ʻe kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi, hotau ʻapi maʻu. ʻOku ʻikai ke maʻu hata nofoʻanga ē. Kuo pau ke luluʻi ʻa e kolo fuli pē. Manatu, manatu he maama kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻa. ʻE, siʻi ʻapi maʻa. Ko langi, ko langi, hotau ʻapi maʻu. Veesi fakaʻosi. ʻE, ʻoua ʻe mamafa, ʻoua ʻe manakoa, he maama ʻe taʻemaʻu mo hono kiʻi koloa. Ta nofo ʻau nofo ʻo kumi ha fonua, he kolo maʻu tuʻunga, he kolo he ʻOtua. ʻE, siʻi ʻapi maʻa. Ko langi, ko langi, hotau ʻapi maʻu. Tapu ki he ʻafio ʻa e Laumālie ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOʻona pē ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālōʻia. Tau mo e ʻOtua lahi, ʻOtua ikuna, ʻOtua fakaleveleva, ʻOtua ʻaniu, ʻOtua fakaofo, ʻOtua mana, naʻe tauhi ki ai ʻa e māʻoniʻoni ko eni. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu ne fai ʻe ʻIkani Fifita ʻi he lau ʻo e piokalafi talanoa moʻui ʻo e faʻē fita ni. Tuku muʻa ke u hūfanga atu ai, kae hoko atu. Ha talanoa mo ha vahevahe pea mei he folofola. kuo ʻomi ʻe he Laumālie maʻa kitautolu he pongipongi ko eni. Lēsoni ʻe tau fanongo ki ai, lau atu he faifekau, tohi ʻEfesō, tohi ʻo e poto, fakamāʻopoʻopo ʻe he kosipeli ʻi he ʻaho naʻe ui ai ʻa e ʻEiki ʻa e faʻē ko eni. Kaveinga ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē mai: Fakafetaʻi ʻEiki he maʻu ha fefine pehē ni. Fakafetaʻi ʻEiki he maʻu ha fefine pehē ni. ʻI he tohi ʻEfesō, maʻuloto ʻe he fānau mo e tokotaha kotoa pē ʻi fale ni. Ko e ʻaho ni, meʻa mai houʻeiki, fahu, ʻulumotuʻa, ongo fāmili, kāinga, kaungā maheni, ke tau fakamoʻoni pea tau kātoangaʻi ʻa e makehe ʻo e moʻui ʻa e faʻē ko eni. Pea ʻoku ne ʻave kitautolu ki he kamataʻanga. He ko ʻetau sio ki ha fānau lelei, ko e tupu mei ha mātuʻa lelei. Tamai, pea mo e faʻē lelei. He tohi ʻEfesō, akonaki ʻa e ʻaposetolo ʻa e fānau, mou talangofua ʻi he ʻEiki ki hoʻomou mātuʻa, he ko hono totonu ia. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, ko e ʻuluaki fekau ia. Ka ke monūʻia, pea ke nofo fuoloa ʻi māmani. ʻAho ni, neongo kuo pekia ʻa Sālote Fonua mo Vili Fisikaine, ka ʻoku tau lea he ʻaho ni ʻa e fakamālō loto houngaʻia he tauhi fānau lelei mei he kamataʻanga. Kuo tau mamata ki ai, pea tau fakamoʻoni ki ai he ʻaho ni. Fakafetaʻi, ʻOua, Lofanga, Haʻapai kātoa, mālō ʻa e tauʻanga mo e tauhi fānau lelei. ʻIkai ngata he tāpuaki ʻa e tauhi mo e kamata mei he ʻuluaki akoʻanga, ka ko e uho e moʻui ʻa e faʻē ko ē, kuo tau fakamoʻoni ki ai. Talangofua, pea mo e fakaʻapaʻapa. Naʻe kamata pē, pea mei ʻapi. ʻIkai ke tau ofo, tau fakamoʻoni ʻa e māʻoniʻoni ko ē naʻe ʻolunga he kaliloa mo e kalifanafana. Fai ai e talatala ʻi fale, pea fai ai e akonaki, pea naʻe tonu e kamata, tau fakamoʻoni ai he ikuʻanga moʻui ʻa Manuʻala. Fakafetaʻi. Ko ʻetau lea pē ia. Ko e lea pē ia naʻe manako ai ʻa e māʻoniʻoni ko ē. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Kuo tau fakamoʻoni he ʻaho ni ʻa e uho e moʻui ko eni. Naʻe ʻikai ko ha toki ako ia, ka naʻe kamata pē mei ʻapi ʻa e talangofua ʻa e faʻē ko ē. Pea tā neʻineʻi he naʻe poloʻi pē ia ke hoko ko ha faʻē. ʻO ʻikai he fāmili pē. Kae hangē ko ia ko e talanoa ʻo e tohi ʻo e poto, Palōvepi 31 veesi 30. Ko e matamatalelei, ko e meʻa ʻe ʻikai ala falala ki ai. Ko e hoihoifua, ko e meʻa hāmolofia. Ko e fefine ʻoku ʻapasia kia Sihova, ko eni ia fakamālōʻia he ʻaho ko ē. Toutou lea pea talanoaʻaki ʻe he faifekau sea, ka ko e husepāniti ʻofaʻanga ʻo Manuʻala. ʻA e kamataʻanga ʻo ʻena fetaulaki, naʻe ʻikai kole ia kia Manuʻala, pe naʻe ʻikai kole ia kia Sālote mo Vili Fisikaile, ka naʻe kole ki he ʻOtua, ʻomi ha uaifi fakaʻofoʻofa. Tonu e kole. He naʻe kole ki he ʻOtua. Tatau mātē pē mo e tonu e kole ʻa Solomone. Kole poto. Pea ʻi he tonu ʻa e kole, naʻe ʻikai ngata pē he poto naʻe foaki ʻe Sihova, ka naʻe toe ʻoatu mo e koloa, ʻoatu mo e ongoongolelei. He tonu ʻa e kole. Kole ʻa e faifekau, ʻomi ha uaifi fakaʻofoʻofa. Toe tānaki mai ʻa Sihova, ʻomi e uaifi fakaʻofoʻofa ʻi tuʻa. Toe fakaʻofoʻofa mo loto. Fungani, fungani ʻa e ʻapasia ʻOtua. ʻAho ni ia, kuo tau kau fakataha ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie. Kau ai kakai ʻo langi na, kau mo māmani fuli pē. Kau ai mo kitaua he ʻaho ni. He fakamālōʻia ʻa e ʻOtua faitotonu ki heʻene lea. Ko e mahuʻinga ko ē ke tau ʻilo, ka tonu ʻete kole, heʻikai ʻomi pē meʻa ʻe taha. ʻĀmeni. Haleluia. ʻOtua lahi, ʻOtua ikuna. Tānaki mai, tānaki mai ki he tonu ko ē ʻa e kole, he ko e kole ki he ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e meʻa kotoa. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Fāmili, ʻi he kāinga 1995, ʻuhinga naʻa ku afea mai ai ʻa Aotearoa, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fakakaukau ia ke haʻu ki muli ni. Ka ko e talangofua ʻi he fekau naʻe ʻomi ʻe he ʻEiki, fakatatau mo e meʻa naʻa ku mohe ʻo sio ki ai, pea kuo u faʻa talaloto ʻaki pea ʻoku ou tui tokolahi kuo nau meaʻi. Ka koeʻuhi, ʻi he taimi ko ia, tuʻutuʻuni ʻe he ʻEiki, hiki mei heni, ko e fekau, kalanga ʻaki ʻa e fakatomala. Hiki fononga mai pea mo e husepāniti ki Aotearoa. Maʻu ko ia manatu, ko ʻeku haʻu naʻe ʻikai ke u fili ki ai. Ka ko e fakaongo ki he ʻOtua. Ko fē siasi, ko fē feituʻu ʻoku ke finangalo ke te ʻalu ki ai. Lahi pē ngaahi kaungāmeʻa, lahi pē mo e kakai, ngaahi fakaafe, fakafetaʻi. Naʻe ʻaho, naʻa ku hūfia ai ʻa e kiʻi fale. 92 Luke Street East ʻo ʻOtāhuhu. Fetaulaki ai pea mo e faʻē ʻa e faifekau pule, pea mo e fānau fakatehina, tuofāfine, honau ngaahi mali, mo ʻenau fānau. ʻIkai ke mau maheni. ʻIkai ke nau meaʻi au, ʻikai ke u laveʻi kinautolu. Ki he ʻOtua, taimi naʻa ku hūfia ai e kiʻi fale ko ē. Fanongo hoku telinga ʻa e uike lotu naʻe ʻikai toki fai pē ʻi he uike ʻuluaki ʻo Sānuali. Naʻe fai ia he māhina kotoa pē. Mo e talanoa, talanoa pē he Laumālie, tuku he Laumālie, ʻi ai mo e minipasi, heka he minipasi ko e hiva lotu pē. Fanongo ʻa hoku telinga fetaulaki mo hoku laumālie. ʻAho ʻe taha, vahe mai ki he finemotuʻa foʻou ko ē ke fai lotu. Taimi naʻa ku ʻunuʻunu atu ai ki he ʻōlita ko eni, fakahinohino ʻe he ʻEiki, Lute, ko ena e siasi, ko ena e fāmili. Pea talu mei ai ki he ʻaho ni, ke tangutu ʻi he ui mo e fekau ʻa e ʻOtua. Fetaulaki ai mo e māʻoniʻoni ko eni. Kāinga, kaungāmaheni, mou fanongo ʻa e ngaahi talaloto mei he uike ʻuluaki ʻo e uike lotu lolotonga, kei toka ʻa e māʻoniʻoni he fakalakepa. Mou meaʻi pē hangē ko eni mou fanongo ʻa e tuʻutuʻuni ʻa Sihova. Naʻe ʻikai ko e kaunsolo ke fakangatangata e tanu ʻo e pekia. Ka ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua he uike lotu fakahekeheka ʻo e māʻoniʻoni ko ē. Fāmili, ʻe siʻi he ʻaho ʻa e fakamatala. ʻE sio he ʻaho ni, sio ki he ʻOtua, sio ki he pekia. ʻA e anga ʻena fetaulaki, pea mahino ai ʻa e tauhi ʻOtua fai ʻe he faʻē fita ko ē. Faʻē ko eni, hangē ko ia ko ʻetau fanongo ʻa e talaloto, husepāniti, ʻofaʻanga, fānau, fāmili, kau faifekau, siʻi kau faifekau kotoa. Naʻa nau talaloto ki ai ʻa e uho e moʻui ʻa e faʻē ko ē. ʻOfa! Pea ko e ʻofa ko eni, meaʻi pē ʻe koe naʻa ke afea mai ʻa Hepisipa. ʻOfa he tokotaha kotoa pē. ʻUlungaanga ko ia ʻoku mou angamaheni ki ai he māʻoniʻoni ko ē, naʻe ʻikai ke feinga manuʻala ia ko ia ʻoku mali mo e lahi, pe ko ia hoa e faifekau pule. ʻIkai. Moʻui ʻa e faʻē ko ē. ʻIkai sola mo kimoutolu ʻa e moʻui fakatōkilalo, ʻa e moʻui fakavaivai, ʻa e moʻui tukulolo. ʻIa tā moʻoni e folofola. Ko ia ʻoku fakavaivaiʻi ʻe hākeakiʻi. Pea ko e hākeakiʻi ko ia, ʻikai ko e hākeakiʻi ia ʻe koe mo au he ʻaho ni. Ka ko hai? Sihova, Sihova Sāpaoti, ʻOtua faitotonu. Tā ko ē te tuʻu hake mo te tangutu hifo. Moʻoni ʻa e pēteliake, ʻe Sihova, kuo ke hakule au ʻo ʻiloa. ʻIkai ke toe hela fakamatala. Kuo fakamatala e Laumālie he ʻaho ko ē. Moʻui ʻa e faʻē ko ē. Naʻe toʻu pē ia mo e tokotaha kotoa pē. Kau ʻāngelo, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he kau vaivai. Faingataʻaʻia, tokotaha kotoa pē. ʻIkai ke sola ki ai ʻa e moʻui mo e uho ʻo e faʻē ko ē. Kau ia he meʻa naʻe fakalotolahi pea hoko ko e lataʻanga ʻi he siasi, fāmili, mo e feituʻu kotoa pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e faʻē ko ē. Pea moʻoni pē tohi ʻo e poto ia. Vahe 22, ʻuluaki ʻo e veesi, ʻa e mahuʻinga ange ʻa e ongoongolelei he siliva mo e koula. ʻĀmeni. Ko e ʻaho ē, toka ʻa e māʻoniʻoni. Ka ʻoku ongo mai, ʻalaha mai ʻa e ongoongolelei mo e taufangangatu ʻa e kinoifia ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko ē. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, fāmili. ʻIkai ngata ai, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻe kosipeli, ʻaho naʻe ui ai ʻe he ʻEiki. ʻa e māʻoniʻoni ko eni. ʻA e fakamahino, ko e tenga te te tō, ko ia pē te te utu. ʻĀmeni. Ko e ʻakau ʻaonga ʻe fua ʻaonga. ʻE ʻikai ʻaupito faifai pea ke toʻo ʻaki ʻa e fua. Ke fua ʻaonga ʻa e ʻakau tamaki. ʻIkai ʻaupito. He ko hotau fakafua, ko Sihova ʻoku ne fakafua. Hangē ko ia, naʻe fai lotu mai ʻaki ʻe he tehina faifekau pea mei ʻAositelēlia, ʻo e faifekau sea, faifekau Salesi Vaka. ʻA e talanoa ki he fua ʻa e moʻui ʻa e faʻē ko ē. Talanoa ʻakau ʻa e kosipeli, ka ko e ʻuhinga ia ki heʻeta moʻui. ʻĀmeni. ʻA e mahuʻinga ko ē ke ta ʻiloʻi. Talamai, Kalētia 6 veesi 7. Tala ʻe hai kuo ala paʻusiʻi ʻa e ʻOtua. He ʻilonga pē ha meʻa ʻoku tō ʻe he tangata, ko ia pē te ne utu. Fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ko eni. Tā ko e ʻaho kotokotoa pē, ʻa e mahuʻinga ke ta ʻiloʻi ʻa ʻeta meʻa ʻoku tō. ʻE ʻikai ʻaupito faifai ange ke ta tō ha meʻa taʻeʻaonga, pea ta utu ha meʻa ʻaonga. Fakafetaʻi. ʻOku ʻalaha mai, pea ʻoku ongo mai, pea ʻoku aʻu mai kia koe mo au he ʻaho ni. Fakakaukau ange, fēfē ʻa e tō taʻu ʻoku ta fai. Hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, tau fanongo ki ai, ʻe ʻi ai e ʻaho te tau tokoto pehē kotoa pē. Fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho ni. Fāmili, ʻi he ʻaho 19, ʻa ē naʻe ui ai ʻa e faʻē. Fononga atu pea mo e foha, toe pē houa ʻe taha tekeke, ʻikai ke lava ha houa ʻe ua. Kuo ki falemahaki ki he faʻē ko ē. Ko e hū atu pē ki he faʻē, ko ʻema lea fetapaki mo e faʻē ko ē. Haleluia! ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Taimi naʻa ma hū atu ai, ko e foʻi leʻo pē. Haleluia! Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e ʻā hake ia manuʻala, pea ko ʻene kamata ia ʻa ʻene ngāue hake. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hiki hono nima mo e fakafetaʻi. Lea e faʻē ko ē. Lea mai ki hoku kiʻi foha, Masima, can't wait. Te u lele mo Nena he hala koula. Tali ki he taimi ke ma lele kae tā pea kipi. Tā pea kipi ka ma lele. Ka ʻi he manuʻala, hono pouahi mo ne pehē mai, ʻikai toe ʻi ai ha ketu, ʻikai toe ʻi ai ha vaʻe maumau. Ko e lele ko eni, ko e lele he, ko e lele he hala koula ʻatā. Kāinga, ko e lea naʻe fai kia Manuʻala. Manuʻala, tō atu e kau folau ʻa Hepisipa. Heka pē he vaka taloa, taloa pē mei māmani ki loto langi. Talanoa e faʻē ko eni mo ʻene lea mai, Lute, fakafetaʻi. Mālō e tokoni, mālō e lotu. Hoko atu ā ʻetau ngāue. Kuo lotu e foha. Ka meʻa naʻe fakafetaʻi ai ʻa Manuʻala. Lotu e foha ko eni, ʻEiki, tala mai ʻe Manuʻala, ʻoku ʻikai ko homau ʻapi ē. Ko hēvani, ko ia homau ʻapi. Fakafetaʻi. ʻOsi ko ia ko e tatangi ʻa e telefoni. ʻOmi he neesi, ko e ʻEiki Nōpele ia, Vehala. Pukepuke, ka lea meʻa mai ki heʻene faʻē. Fakamālō faʻē, ʻa e tauhi, fānau. Fakafetaʻi. Lea e faʻē ko ē, ʻEiki Nōpele. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Hoko atu e lotu mo e nofo feʻofoʻofani. ʻOfa atu ki he fofonga Vakautapo Lahi. Naʻe ʻikai puli ia he fāmili ʻi hono husepāniti ʻofaʻanga mo e fāmili. Hoko ʻa Vakautapo Lahi, hangē pē ko ia naʻe meʻa mai ʻaki ʻa Vakautapo Lahi. Naʻe kei tauhi fakapēpēʻi pē ia ʻe ʻAla. Ko e kiʻi pele he meʻa kotoa pē. Ko e fakafetaʻi e fāmili. ʻA e tangi mai ʻEiki Nōpele. Ka lea fakafetaʻi ʻa e faʻē mo ʻene lea. Tali pē ki he taimi. Tali pē ki he taimi. Fakafetaʻi. Lea atu ki he ʻEiki Nōpele. ʻEiki Nōpele. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo maʻu hoʻo faʻē ʻau. Talanoa fakafiefia. ʻOsi pē ko ia. Fai e fakalotolahi ʻa e faʻē. Hoko atu. Lea mai ki polokalama ʻia Kalaisi, pea mo e Faifekau Sea. Ki polokalama, ko Sister Love, naʻa ma kamata toko ua pē. He letiō Fangufangu Koula Hesi. ʻAlu pē mei toko ua. ʻO tokolahi. Kau mai siʻi ʻoku fafine. ʻO tangataʻeiki Faifekau Sea. Leilani Kaumaluti. Mo e kiʻi finemotuʻa ko Lokimoana. Pea mei ʻAositelēlia. Ko e ʻosi ko ē mau Sister Love, mau lele atu ki Moʻunga Saione. Pea mau kai ʻi tuʻuapō, ʻosi ko ia pea mau toki lotu hūfia. Pea u toki lele mai au, tuli mai e lotu hūfia ʻe taha. ʻE tolu hengihengi mo siʻi kau faʻē. Tala atu ʻa ʻofa ʻa Seini. Ko au mo Manuʻala mo Seini Fua. Hoko atu e lotu. Tala Manuʻala. ʻOfa mai ko Lokimoana. Siʻi kau faʻē. Ko e faʻē naʻe fakafotungofua. ʻOsi ko ia. Fai e lotu. ʻOsi e lotu ʻa e tangataʻeiki Faifekau Sea. ʻO momoi hono uaifi ʻofaʻanga ki he ʻOtua. Hanga hake ʻi he lotu. ʻO fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e faʻē pē. Mo e lea pē. Kolōlia kia Sihova. Tali pē ki heʻene taimi. Fakafetaʻi. Kae kehe pē ia ko ʻete vakai atu ki he fofonga ʻoku foʻi pē. Pe fakalotosiʻi, pe tangi. Ko e lea, ko e lea, leʻo fefeka, ko e leʻo lahi, ʻa ʻene fakalotolahi. Ko e faʻē ko eni. Ko e holo ʻo pule. Naʻe ʻikai hangē ia ko ha hoa faifekau pule. ʻIkai hano leʻo, ʻikai. Makehe faʻē ko eni. Naʻe hoko ko e taʻokete. Pea naʻe hoko ko e faʻē fakalaumālie. Pea naʻe hoko ko e kaunga fafale. ʻA e moʻui ʻa e faʻē ko ē. Taʻi ki he ʻEiki. Kāinga, ifo loʻimata tō. He ko e tō pē loʻimata. Koeʻuhi ko e māvae. Ka ʻoku meʻite loto, heʻetau fakamoʻoni hangē ko ia. Talanoa mai Manuʻala ki ai. ʻA ʻEva, ʻa ʻEva e moʻui ia he hala koula ʻatā. pea mo e faʻē fita, uaifi fita, ka ko e māʻoniʻoni ko eni. Fua ʻene moʻui, ʻikai ngata he toli ai he nofo taimi tāpuaki, ko e toli ki loto langi. Fakafetaʻiʻanga ia, ko e fakakoloa ia, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, takitau, faifekau Kimilote Vaka. ʻAho taha mo e faʻē. Hoko atu ʻa Manuʻala. ʻOku na tangutu he siamita. Fakafetaʻi. Kāinga, ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e ʻaho. Pea ko e fekau pē kiate kitautolu. ʻAho māʻoniʻoni ko ē. Fanga mokopuna, monūʻia. Ko e fanga mokopuna Manuʻala, fanga mokopuna ʻikai ke ngata pē heʻene fānau. Kātoa pē ʻa e fanga mokopuna. Fanongo lelei ʻa e māʻoniʻoni ko ē, ʻaho fakaʻosi ʻo ʻene moʻui, naʻa ne feinga ke talanoaʻi pea fakalotolahiʻi fanga mokopuna, fānau, fāmili. Tali pē ki he taimi ʻa e ʻEiki. Ko hēvani, ko langi hotau ʻapi. Ko e pōpoaki ʻa Manuʻala kia koe mo au. Fakamahino ʻe Manuʻala, I am ready to go. Ko e tala ia kiate kitautolu, kuo tau mateuteu, kuo ke mateuteu. Fakafetaʻi, he ko e mahuʻinga ia ʻo ʻeta moʻui fāmili. Mateuteu, he ʻoku ʻikai ke tau ʻilo e taimi. Fakafetaʻi, monūʻiaʻanga ia, pea ʻomi ai ʻe Manuʻala. Hangē ko ʻene pōpoaki mo ʻene fakalotolahi. Kuo mou mateuteu. Fakafetaʻi. Hala ki he mateuteu ko e fakatomala. ʻĀmeni? Fakatomala. Tali ʻa Sīsū he moʻui. ʻIkai ke ʻilo ha taha ki he taimi te ne toe ui mai ai. Pea, kāinga, ko e tāpuaki ia. ʻA e mahuʻinga, tokanga Manuʻala, naʻe ʻikai tokanga pē ki he fāmili. Naʻa ne ui mai koe mo au he ʻaho ni. Kuo ta fakatomala, kuo ta tali ʻa Sīsū, hangē ko ia. Maʻu ʻene moʻui. Fāmili, ko e fakaafe ia ʻa Manuʻala ʻo e ʻaho ko eni. Kapau ko e ha taha ena ʻoku teʻeki ke fakatomala, pea tali ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, ko eni pē ʻa e taimi. Ko eni ʻa e faingamālie ke ke fakaʻilongaʻi ʻaki e ʻaho Manuʻala. Ko e ʻaho ia naʻa ku fakapapau ai ki he ʻOtua. Kuo u kau fakataha mo Manuʻala he mateuteu. Ka pā talupite ʻaho ni. Folofola ia. ʻE hoko mai pē ia ha taimi. Pā talupite. Ha meʻa ʻoku hoko. Punakaki. ʻĒmeni. ʻA ia pē kuo fakatomala mo tali ʻa Sīsū. Hangē ko ia fakamanatu mai ʻe Manuʻala. ʻAho ni ia, fāmili, kāinga, kapau te ke fakapapauʻi kuo ke hangē ko Manuʻala. Tāpuakiʻi hoʻo meʻa mai. Hoʻo ʻi heni he ʻaho ni ke fakapapauʻi hoʻo moʻui kuo ke kau he fakatomala. Ka ifo e mohe, ifo e mohe. Pau e moʻui, hēvani hotau ʻapi. Fakatauange ki he Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova, fāmili. Are you ready? Are you ready? Ko e mahuʻinga ia, kāinga, ko ʻetau fakaʻamu ē, ʻoku ʻi ai e tokolahi lotu taʻetokanga he ʻaho ni. Lahi ange manavahē ia ki he Kōviti 19, he manavahē ke tuku e angahala. ʻAho ni ia, fakaʻehiʻehi ʻa e tokolahi mei he mahaki, ka ʻikai fakaʻehiʻehi ia mei he angahala. Huafa ʻe ko Sīsū Kalaisi, ko e fekau ia ʻa e māʻoniʻoni ko eni. ʻAi ha meʻa ke tau manavahē ki ai, ʻapasia kia Sihova. Manavahē. hē he fai ʻo e kovi. He ko e hū ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni. Naʻe fanauʻi kitautolu ko e meʻa angahala. Angahala koe, angahala au. Mālie, he ʻaho naʻa ta fetaulaki mo Sīsū. Fakatomala, vete, tali e ʻEiki. Haleluia. Ko hai ʻe toe lea mai? Kuo hanga ʻe Sīsū ʻo hangē ko e lea ʻa Manuʻala. Huhuʻi ʻeku moʻui. Pea ko ʻeku tali ni, tali pē ki he taimi ʻa e ʻEiki. Toki moʻoni ʻa e lea ʻa e palōfita matalōloa, ʻAisea 40 veesi 31. Ka ko haʻa matatali kia Sihova. Haleluia. ʻA e kakai kuo fakatatali ʻenau moʻui ki he ʻEiki. ʻE fakafoʻou honau ʻū. Fakafoʻou ko e ʻū, fakafoʻou e ivi, ke sio ko ē ki māmani, noa e meʻa kotoa. Talanoa pē moʻui ia, ko langi hoku ʻapi. Fakafetaʻi. Toki tala mai he folofola. Te ke toki puna ki ʻolunga, hangē ko e ʻīkale. Haleluia. Kuo fakatuputupulangi e taʻahine ko Manuʻala. He ko e mata ʻīkale pē ʻoku tui ʻaki e faingataʻa. Haleluia, hangē ko ena tau fanongo ki ai ʻanepoʻosi. Taki ʻe Sīsū ʻa e kona ʻo e mate ki he kakai kuo fakatomala pea tali e ʻEiki. Ifo e mate ia, he ʻoku ʻikai ko ha mate ia, ko e mohe. Haleluia. Ka ʻi ai ha taha ʻoku mohe, ʻi ai e ʻaho ʻe ʻā ai. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, ko e pōpoaki ia ʻo e ʻaho ni. Fakatauange ke Laumālie ʻo ʻAtonai Sihova fakapapauʻi hoʻo moʻui. Koloa ia hoʻo meʻa mai. Pau ʻa e moʻui ia. Haleluia. Ko e lea ko e husepāniti kimuʻa ai. Ka ʻi ai haku ʻaho, tānaki mai ngaahi meʻalea pea tā, pea mou fiefia. Koeʻuhi ko e hā? Lahi ange fiefia ʻi loto langi he fiefia maʻu ʻi māmani. Talamai he hoa ke meimei fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kāinga, ko hono mahuʻinga ia. He kuo hoko mai ʻa e tolu ni ʻo fakalotolahiʻi, kuo mau maheni mo e mate, ifo e mate, sio fakalaka, hēvani hotau ʻapi. ʻĒmeni. Ko e fakafetaʻi ia. Fāmili, kāinga, naʻa ku talaloto he lotu hengihengi ki ʻAmelika. ʻA e ifo, ʻa e talaloto māʻoniʻoni ko eni. ʻOsi. Pea lea mai finemotuʻa pea mei ʻAmelika, Lute, mālō talaloto fakalotolahi. He ko e kau lotu ko eni manavahē ki he mate. Ko e kole lotu kotoa pē ko Sīsū, manavahē ki he mate. Ka ko e fakafetaʻi māʻoniʻoni ko eni ʻoku ne fakalotolahiʻi kitautolu. Fāmili, kāinga, fakafetaʻi. Hēvani hotau ʻapi. Ko ia ke tau iku ki ai. Haleluia. Ka ko e faingamālie ko eni he ʻikai tuku taʻe fakaaʻu ʻa e fekau kuo ʻomi ʻe he Laumālie he ʻaho Manuʻala. Kāinga, ko koe ʻoku ke ongoʻi pea ala atu e Laumālie ke ke fakapapauʻi kuo ke fakatomala pea tali ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui, ko e faingamālie. Faingamālie. ʻOua ʻe tuku ke ke ʻalu kapau ke veiveiua. Ko ia, kuikui he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko Sihova ʻoku ne toka ʻafioʻi mai. Ke tau lea pea tau fakamoʻoni ki māmani. Ko koe mo au. Sihova Sāpaoti. Hau e ngaahi hau. Ko ia he faingamālie ko eni. ʻI he ʻaho māʻoniʻoni ko eni. Mo e lea fakalotolahi naʻa ne ʻomai. ʻOmi ia kia koe mo au, fāmili, kāinga, maheni, kaungā pilikimi, mo ia ʻoku meʻa mai he ope. Faingamālie, fakatomala, tali ʻa Sīsū ʻi hoʻo moʻui. Ko koe ʻoku ke loto ʻaki. Pea ʻoua te ke manavahē he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka ke angimui mai kiate au ʻa e lotu, pea ke tui, ʻoku ʻikai ko e lotu ʻa e tangata. Sihova Sāpaoti ʻoku ne ʻafio kia koe mo au he houa ko eni. Angimui mai mo e loto tui. ʻEiki Sīsū, Mālō hoʻo ʻofa. Mālō hoʻo kumi mai. Mālō hoʻo ui e māʻoniʻoni ko eni ke u haʻu ai he ʻaho. Faingamālie e ʻaho ni. ʻOku ou ʻunuʻunu atu pea mo e loto fakatomala moʻoni. ʻOku ou fakamolemole kiate koe e ngaahi angahala kotoa pē. ʻE Sīsū, tuku mai ho taʻataʻa. ʻUfiʻufi au. Pea fakamolemoleʻi au. ʻOku ou fakaava atu hoku loto. Hū mai ʻEiki. ʻAfio ʻi hoku loto. Taloni heʻeku moʻui. Ngaohi au ke u taau pē mo e ʻAfio. Maʻu atu au ʻEiki he ʻaho ni. Pea ke meʻangāueʻaki au ki ha ʻaho te ke ui au. ʻĒmeni. Fāmili, ko e lotu naʻa ta fai, ʻAfio ʻa Sihova. Pea ko Sihova ia ʻoku tali lotu maʻa. ʻAho ni, ʻaho māʻoniʻoni ko eni, kuo fakaʻilongaʻi ai ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tala mai ʻoku matu ʻa hēvani. Hangē ko e uho moʻui ʻa e faʻē ko ē, faʻē fiefia. Manumanumelie ka fola hake, ka fakatau pasi. Lī pē nima, koeʻuhi pē ko Sīsū. Ko e ʻEiki ke ne tāpuekina koe. ʻAho ni kuo ke hoko koe ko e fānau ʻa Sihova. Pea ka ui ʻa e ʻEiki, haleluia, kau fakataha mo Manuʻala. Lele he hala koula ʻatā. Fakafetaʻi, ke langilangiʻia pē ʻa Sihova Sāpaoti. ʻĒmeni. Tau hiva, 388. 388. Te ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai, nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Ko koe ko ena naʻa ta kau fakataha he lotu tukupā ʻo e ʻaho ni. Tala mai he Saame, ka ko e lea moʻoni ʻa e Laumālie. Ko e malā kuo ngata. Haleluia. Tuku pē ʻa e monūʻia. Holo ai e loʻimata. Ngalo ai e ongosia. ʻIo, te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo, te ta inu he vai ola. Tafe mei he taloni ʻo langi. Konga fakaʻosi, ke tau toki fakaʻosi ki malaʻe. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ho Laumālie maʻa mo māʻoniʻoni, nofoʻia ia ʻiate kimautolu kotoa, kotoa pē, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. jogging. Lele ia he telefoni he taimi ni. Ia ka taha. 1 o'clock.